Sentro di siudat ta un, laga nos bisa, e e kurason di di pais, kaminda ku bo ta mira e e e parti turístiko, ku ta esun mas esensial awor aki, e pilar ku a ku ta ku ta tene nos GDP ta drei. Ora ku bo mira e e desaroyo ku nos ta papia di dje ei, akinanan den sentro di siudat bo ta sintié. Nos sentro di siudat nos ta partié entre Punda ku otro banda. Den e kuadro aki mes nos komo parlamento ta den Punda Forti, kual ta ministernan tambe ta den Punda, gobernador ta den Punda. Kimen bo ta mira e efekto tambe ku ketu bai e kurason di bo siudat ta kinanan. Ora ku nos ta papia riba e desaroyonan di diferente ámbito tin kosnan ku sigur den tempu di pandemia bo a mira kon fuerte nan a wòrdu afektá. Dus por ehèmpel kompanianan, storesnan grandi, brandsnan ku kisas a bai pa motibu ku e efekto di e pandemia, pero ku e desaroyo turístiko ku ta biniendo hopi otro tipo di tiendanan ta lantando i tambe empresarionan lokal ku a disidí di drenta den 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 stat, den Punda. Tambe mi ta mira ku e echo di kon nos ta Hasiendo e aksesibilidat den sentro di siudat pa tur hende, ke men esnan ku ta bo por konsiderá desabilitá i no i no tambe ku nos ta hasiendo e fasilidatnan aki ku un hende por ehèmpel ku ta sali den su ròlstul por Trafica tur caminda den centro di ciudad riba e cuadro di infrastructura ey, dus pasobra nos a pone hopi cos riba baksteen, dus e infrastructura ta completamente otro. Tin cierto incentivonan fiscal en berdad cu ta ser duna vooral pasobra bo por haña un tax holiday, por ehempel pa cu nos ta papia di proyectonan grandi. Des proyektonan ku bo por mira di hotelnan ku ta ser traha den e kuadronan ku nos ta yanda for di Pen Resort, awor aki bo tin un segun mi Majestic Suites, pronto nan ta bai hasi e kambio di e plaza, nan ta e plaza huntu ku APC a kumpr'é pero ta un konsorsio di Hulanda ku a bini tambe pa desaroyá kompletamente e parti ei, pero bo ta mira tambe ku The Wharf. Ku ta un un parti ku einan tambe tin kondominio pero tambe kasnan ku hende por kumpra en todo kaso pa por biba, pero e desaroyo di sigur mas tantu di e ultimo tempu ku bo ta mira ta ku mayoria di e monumentonan ku tin den sentro di siudat mes e parti ariba nan a kuminsá hür apartamenten. Dus nan ta hür pa hende por biba i tambe Airbnb. Dus e e desaroyo ei no tabata desaroyonan ku ta tin promé. Mayoria di e landlordsnan, hendenan ku ta ta propietario di e di e pand, di e di e monumento, tabata usa ariba pa magazina, pa warda materialnan ku ta bini foral for di nan retail storesnan. Anto esei bo ta tuma nota ku ta desaroyonan interesante pa trese biba bida bèk. Sigur nos tabata den e parti di Punda, pasobra otro banda semper tabata tin hende ta biba. Dus e desaroyo ei bo ta mir'é tambe ku e e moveshon, pasobra nos tin Breedestraat Punda i Breedestraat otro banda, anto bo ta mira e diferensha di e moveshonnan tambe kon asta apesar di pandemia kon e e grupo di komersiantenan di otro banda tòg tabata un tiki mas resiliente ku e komersiantenan di Punda. Pero e efektonan aki ta desaroyonan ku bo ta mira ku na momento ku bo atraé bibienda tambe den bo sentro di siudat e ta bira muchu mas atraktivo. Den e kuadro di Punda nos ta bira laga nos bisa den e buitengrens di di nos Willemstad ku Skarlo, Fleur de Marie, Swan, Nieuw Nederland, e e barionan ei Pietermaai, Pietermaai awor aki bo ta konsiderá unu ku tin hopi boutique hotels. Pero tambe tin hopi apartamento pa studiante, tin asta kaminda ku tin e woningnan di FKP. Nèt na punta promé ku bo drenta hanchi di Punda bo ta haña ku e e kasnan grandi enanan ku tin hendenan ku a biba pa años ku pa medio ta FKP ta doño di esaki, pero den e mesun hanchi di Pietermaai Small ei a bin e desaroyo pa studiantenan. Ku ta kore stasje, stazjères, ku ta bini i ta hür e apartamentnan, pero tambe hende ku ta biba mes, ke men mi konosé hendenan yunan di tera ku tambe ta biba den e kasnan i den e apartamentonan. I e boutique hotelsnan ta trese un otro dimenshon huntu ku e horeca. Pasobra tin hopi restaurantnan, tin algun, laga nos bisa, semi nightclubs. Pasobra mi ta konsiderá den e hanchi ei tambe tin un bida nokturno hopi vibrante. Ta p'esei ni ku dos siman pasá tabata tin Curaçao Blues Festival den e e e área aki. Dus bo ta mira e e e dina dinamismo ku esaki ta trese i insentivanan di diferente proyektonan otro tambe.